Tiprasarokni manthai soktaini bagwi hakotor hapang interlocutor eba constitutional solution Tiprasarokno rinani bagwi hakotor hapang interlocutor daktino chongnai hinwi saklaimani. Phiyaba wairwi samani ulo phano tabuksak jora hakotor hapang khoroksano phano interlocutor hinwi chongwi saklaiyakho. A patimungno kitingwino bubagra sak baithang social media o post khlaikha. Bubagra sakha, khwnani simi nangkha khe chaya tongwi langma tongsa khorang tisanai dophani borokno thokai manglak. Jeswk sak hamya wngwi tong phano dophani bagwi choba khlainai khorang tisanai. Tiprasarokni manthai soktai hakotor hapang gosina nangnai, kok sana nangnai. Nasingwi tongo tabukbo. Tomungno khwnani bisingo mungsaswk solution wngya hinkhe nangkhe thwinai, haiphano Tiprasarokno kwlangwi thangnai manthai. Bubagra teibo sakha, ani sakao belai pressure tongo, phiyaba Tiprasarokno mungsaswk kwlangnai. Thwina bagwibo tiyar tongo, phiyaba Tiprasarok mungsaswk mana nangnai. मेरे प्यारे तिपरासा लोग, आपने मुझे बहुत प्यार दिया, सम्मान दिया, और अगर मुझे कल से भूख हड़ताल भी करना हो, जब तक मेरा सांस चला जाए, तो मैं करूँगा। आपको धोखा नहीं दे सकता। और जितना भी बीमार हूँ, मुझे कोई परवाह नहीं, fast unto death कर लूँगा, लेकिन government of India को हमारा बात मानना पड़ेगा, हमसे बात करना पड़ेगा। मैं वेट कर रहा हूँ, और अगर कल तक नहीं हुआ, तो आपका बुबागरा fast unto death कर लेगा, लेकिन अपने तिपरासा को कुछ देगा। ये मैं आपको मैसेज देना चाहता हूँ। जिसको सुनना है, सुन लो। मैं आप लोगों को बहुत प्यार करता हूँ और मेरे ऊपर बहुत प्रेशर है, लेकिन आपको कुछ देना है। मैं रेडी हूँ मरने के लिए, आपके लिए, लेकिन आपको कुछ मिलना पड़ेगा। Hambai.